chung ko nun hlimna thuruk bung li na in chung atanga ne na kai hruaina bul chung kwa a mitin ten hoi hom na le Christian nun kong dik tak an zo chuan anwama chu tiang chung ko hlo tling chu midang ten an entona setena thlem na te po an do zo thei phang zaom na le dan thiang hlima von in chung chu chanchin thrashil tam tak ain aro puya thil ati thei jok bok chu tiang chung ko a nu le pa te chuan pathian ruam man kong an zo chau anilawa an fa te po ko ushana mi chhor tlak an ni ang an talen don mi te hne na sem chuak thei an ni awangin midang po afan zel don ani nu le pa hne na an don zirtir na te midang hne na an hlan chhon awangin nu le pa te an tranpui ani bok a then om khoveng te a tranpui na chuan tun hun le chatuan hun atan ati hausa thin chung kwa a mitin hi lalpa na a kantel veka sakhonun enton tlaka nung thei turin pathian chuan beram rual te chu pathiana rin om turin apui ani ni theina mak tak kan dam chung hun hi reilo te chau ani kan leinon hi voi khat chau mang tur kan ni a kan dam chung hian kan nun na hi atangkai thei ang berin I mangang u na thok tura ko kan ni na hian theina ro pui emo lei ho sak na emo kan mamo lo tum na nget le in hlan na thin lung nem kan mamo chau ani khonwar chu te hle ma se chital reng ani phot chuan khonwar dang tam takpo atial thei ani mi te kan hne thei nan kan thil ti theina te achawin kan hun nei te abichil lutuk mai thei ma se kan hun nei chun te in chung tan rin om taka kan man phot chuan hun ro pui tak nei tu kan lo ni thei thin kan thin lung le in te chu van lam nun kong hoi zonga kan hon chuan nun na thil ti thei luan chuana tui khur alo ni anga chu ti chuan tuna kan in leiro hlu chu moina le nun tam taka khat lui tui na nei angin alo om don ani khovela hian tuma mi te hriat lo le ngai sak hau lo kan om thei lo chung kwa a mitin te po chung te ngai sak lo le hriat lo khopin a in thu ruk thei bok hek lo kan hmel le pian hmang that lo po mi in min thlir vek zok ani chung ko mu mal lo na te chanchin thalo te chuan kan mi kom te afan thina har sat na te ape bok thin chu tianga dan nei lova chung ko khosak na chuan zoin na athoka chung kwa te van tlang te le sarkar te a khoi poi thei thin beina na satak kan chung kwa in ani dan tur ang ani a azo tur kong azo bok chuan kan fa te po in an vela mire thei pui ngai te chu tran pui lovin thachet takin an thumai mai lawang pathian ro lu tu te an ni angin anom na apia nga mi man tlak an ni anga pathian rong bol turin anin pe rengang chu tiang in chunga tang chuan fin na le hriat na nei lo te tan hriat na konga hruai thei tu eng alo chuak anga pathian thu tak le thil ti theina manga thok tu te an lo ni ang chung ko hlim chuan then om te asiam tha ni anga eng nu le midang ta na eng pa le Christian ni kan mamo zual keima ni in kan nung lutuk dewa har sat na tok te le mi beidong te chu fui na thu fa le khongai na thil ti lan tir lovin kan om theilu deuh thin chung ko tran rol na ra Christian te thoma sak per tur chu chung ko in pum khat na le tran rol na nei tura be hi ani tin then om khoveng nai le hla deuh te hne na po tho zom zel tur ani trongkam I suam mangai na a ti rim tui chuan midanga thokin a ti rim tui zel don ani chung kwa a mitin te na a an tran rola anin zom khom nge po le pon lama an na thona po thil ti thei jok le hip thei joka an chan tir don ani mi tha te amamo chung ko hlim na te ko ran moi na te chu chung ko boruwa ka ain ngat chatuan thil du om tak te po he kan lei nun man dana hian ain kan bok ani kan tun lai khovel hian
hriat na akhat miro puite ain chung komal somna thlen thei tu mitra amomo zok ani